Cutix nga ang karga ka dagiti bibig kan kiday mo si ka nga ubing. Ay, hinawaw. Uray si Kamat. Naglabasit dagita bibig kan pingping mo. Tinulad ko laang mat. Ay na. Apay Cutix aya dagitoy kano saan? Blush on kan lipstick. Ay loka. Ingka ka kinarganan iti Cutix. O, kasunod ay tan. Nagrikat nga ikatan. Jay usara mapangik ka titi Cutix. Ate aramatak apangikat. Kapoy Kamat. Ay natasak pati kapoy ita. Unay kamot nga ubing. Nakakita kamot iti kiday ang nalabasit. Ay na wow. Naka-Cutix pa akiday. Apay nga minadi mo indulin dagita usara mga manicure. Ay amok aya abyangan. Nagalas ti itsuram no agungat ka. Oy, maldita pumanaw ka dito ya. Ang mga numakudukudot ko dahil singit mo. Wenen. Ngam ikatumpay ti bagbaga manalabasit iti bibig kan pingping ko. Ay, Jaske, ano ba to? Inikan lang iti trabaho. Sige tapno napintas ka amanang ko. San ko nga ibagbaga amanong? Ay, okray. Sige man laangin, ading ko napintas. Ala, agtugaw ka nga rudan. Punasak babaan iti nail polish remover. Wano asiton. Maday ta na ikatan. Ay na wow. Kitaag man iti sarming. Ay, wanyag paiso. Naikatan. Ina ko nagayayam. Ay, agsubli ka dito eh. Udutang ka. Manong. Psst! Ay na! Kung nakadinak awagan iti manong dayjay nga obing. Ay, maldita talaga. Day, apay nga kay wara dagita gamit mo. Ay, pinakibiyangan man ang ti ubing aloka. Ay, una yan. Ay na wow. Saan mo nga minabasta iti sudita, Amumat aman nakibiyang ti adim ay nawaw. Ay na sa ganak tamapanak ko may balay ti imawag nga agpamanicure. Napanak na nagdigos. Idi nagsubli ay nako, pinakibiyangan nan. Papanap ka dita pag manicurean. Saan ka di nga ijay beauty shop ti gayem mo? Ijay langit. Ay, stick ko Adapay papanak nanang sakbay ang mapanak ijay beauty shop. Ala, inak makitsenda. Ibagam ijay adim, tamapanbit ijay balay damanang mo. Ay, sigurado ang napanday dyan. Talino ko nak ngamin. Awan mo ti sa baling ayuyang na. No, saan nga ijay? Ay, talaga nga ada pilpilya dya adim. Ay, nasaan lang adda kung kunayo. Talaga apilya. Ni, timot baklat masabat ko. Aguroy man. Apa man agsabat kami. Patel-telak man. Dahil iti maraman am si kaabakla. Ay, anay ko Apay nga nagpatel-tel ka. Anay ko. Awan mo't basol ko kada kayo manong. Pinadas ko lang met no kasano ang mapatel-telan ti bakla. Kaya't mo ta pasarunwak. Ay, no! Ay, di ta kayon. Ay, inton maminsan. San kan nga kinni-kinni takagurak, Oh, apay akas na tirong pamasimang pet. Kaslada ka guram. Tadya manong losyo. Pinatel-telan na din. Anya? Tapay. Anya ti basol mo? Ay, tsaka mo iti dadya duldog. Iti nagsabat kami pagamuam ta pinatel-telan na din. Ang mga naramidan ng tumanan. Day tama ti kunan na. No makita na kanong agkinni-kinni ay naparamanan na kano ti ayok. Ayo pa talaga day dyan manong lusyo. Oo kaya. Nawaw. Kanayo ni ti sango ti istor nga agtambay ngamin. Awan mat trabaho na. Papakpakan lang iti inana. Pudno man. Nakitak ti naramid kan ka ni manong lusyo. Apay adineswan na ti tel mo. Ay, nakurso na daan na ti loko. Pumapal siguro iti kina beautiness ko. Makita day dyan ala kay lusyo. Bulbulwag. Hoy, nagsauti ubing. Kasano abulbulwem, abir? Day ta ti pagsaritaan ta manong ko. Ay manang ko. Kasta Kay kayat ka, numanang ko tiyawag mo. Igatangan ka iti chocolate. Agpaiso manang anapintas. Flang! Ala, igatangan kanto. Anya nga
tati aramidag amang balas ka ni Manong Lucio. Tapay ko maabalsam. Anya nga iti maramidan ti maysa nga ubing iti maysa ang nagdakkel ti bagina a tao. Sa maysa lalaki pa'y. Nakitak namin ti panang diso na iti gamgam na iti taltal ni Manang Jason, nanang. Nagalasan. Unay lakat day na Lucio. San mo nga asit gan, tamagan no pati si kak at paglalanggungan na. Kasjay kadilatan, nanang. Nangag ko ngamin nga ibagbagana, ngagsabat dan tumanan. Saan siguro day ta, Lucio? Idarom ko no ulitin na ti inaramid na. Nila kay Lucio ti masabat ko. Ay, sige, bulili. Ay, apay akas ti panagkitam kanyak, ha? Ha? Uray si Kamat, apay akas ti panagkitam kanyak. Kaya't munsa ka ti makaraman. Kas ka ni bakla. Uray bakla ni Manang ko, tanalaing Aha. sapul iti kwarta. Sika, papakpakan ka kanulang ka ni nanang mo. Hoy, sino tinagkunakan ka dita? Ay, nawaw. Saan ka di nagpaiso? Awan matrabahom. Ni Manang ko ako nam abakla, adda trabaho na. Ikikan na pa'y ni nanang ko iti kwarta. Ada ka di itid mo kwarta ka ni nanang mo? Malagip ko. Ada agar arnis di tabay ti beauty shop. Inta mo matag sursuro nga garnis? Ay na, marnis kung tupay ti siket ko. Narigat ten. Mayat ti arnis, tapno ada pang salaknib mo iti bagim, no kasi nga ada mangdangran ken ka. May sakit di day ta singasing mo. Ay kat mayat, uray bakla ka, no ada mang luko ken ka lalaki, iso ti arnisem. Mayat sa. Ay, kaano ta mang rugi? Uray inton malam, no mang rikap ta iti beauty shop. Manong, ado siguro ti kwartam takanayon ka amala daw a sumangpet. Ay, nasaan mat? Adda gamin pakakumikuman mi kanimanang mo atina. Pagkwartaan ka diti bagbaga mapakakumikumam? Saan? Pangsalaknib iti bagi, no adamang dangran ken ka. Kasta ka di, Manong? Ay, Manang gayam? Ay, amukon. Isagsaganam ka din ni Manong Lucio? Saan lang ani Manong Lucio? No dapat aggandat kanyak, amintan. Oh, kitaam? Saan ka diyan nalaingtan nga garnis? Ay naf, wen. Kanayo nakagitugot iti kayo, pang arnis konto. Apay akayo pay laang. May mayat no gumatang kamatlaang iti arnis mo. O, di amudan ton nga arnis. May mayat no tayo simple akayo. Tapno maalilaw ti loko. Sa bagay, saan apagarupan ti tao analaing kagayam nga garnis? Wala. Correct ka dyan. Ngano pang arnis ti awit ko, syempre amudan ti usar na. Manong, apaya ka na yun nga da kayo nga awit mo. Agsarsarukod ka ka din? Oy, sana sa rukod ti usar da ito eh. Pang salaknib iti bagi no adda gandat iti madiken ka. Ay! Amokon! Pang-pang-ur mo ka di iti mang patal-tal mananken ka? Shh, tumanagari. Imbag no sanda nga amo ti pangusara iti day ti akayo, si kamo tumanagari ka ay nawaw. Kasta ka di, Manang? Yap! Ay, ayan gayam din baga ma-chocolate ko. Ay, ada ibag ko. Inkaalan iti bag ko, tas siyak ti mangirwar. Ang mga no tila pakibibiyang amanan. Sige nga Rod, inakalanan ti bag mo. Anya kay ti araramida, Manang. Agid da kamat ngagpang-upang or iti angin. Adan samat tan kurkurang mo. Ay, nakurang pa iti amom. Insayo ti arnis da itoy. Anya day nga arnis. Ay, saan mo pa nga mo da itoy? Amom to, intong dumakal ka. Ibagam itan atap no amok. Apay nga intupay laang ngay. Ti arnis ket may sa apang salaknib iti bagi. In English, self-defense. Ay na wow! Ay, kasta gayam. O di amukon tayong bagam. Suruandak mamat nga Rod. Into na dawaya. Kaano ngay nga dawayam? Into dumakal ka, ah? Kasano ngay no saan ako na dumakal? Aray ko? Ano ba yan?
Anya ti umay mo gatangan dito store. Pagpalpalay langak. Bakla? Ay, gumatang lang iti shampoo, manong. Gumatang ka pa, ituon mo dito lamisaan. Tapno nasayaat ka. Anya tituon ko, Kaldero? Wenno? Anya kaldero? Ara ka. Nagkapoy ka ti utak mo. May sapay ka nga arak. Ituon ko kano iti sangon ni Manong Lucio. Ne, masuron kan samat si kabakla. Saan man? Ditakan ta maladaw akon. Hoy, inton agranata manan. Masapul nga igatangan nakto manan iti arak. Wan! Nimat Manong Lucio ti masabat ko. Pasimple aklamag na. Ay, ganito. Ne, nagranata manan iti dalan. Apay nga damutan sa rukod mo. Apay ka dino, da sa rukod ko manong. Dawatakan ka dito sa rukod mo. Wano kwarta titid mo. Ay nawaw. Ay, awan ti kwartak ita. No kasta, dayta sa rukod mo. Tapagbaot ko man itagpalapalayog apatong mo. Ay, no! Saan mo nga laan ti kayo? Itad mo ano saan? Ala, ni Manong Lucio, kabilan ng samat ni Manang ko Jason. Shh! Saan ka tumagari? Kitaan tanong niya ti aramidan na. Ang mga napatultulan naman ni Manang ko. Agtalag kay ti kabalan ni Jason. Masigurado ka masalakniban na ti bagina ita. Masalakniban na nga ta, Manang? Saan ka nga agpadlaw? Agtugaw talaang iti medyo adayon. Makita tamat ti mapaspasamak. Intalangan ni Jayanda tapno sana napatuluyan ni Manong Lucio ti panggap na nga ramidan iti kabsat ko, Manang. Saan ka kadi nga agdanag? Basta, kitaan ta ti mapasama. Itad mo kanya kung saan? Nay, agsipod ta pilitan na kamangtad kan ka iti kayo. Adtoy. Anay ko. Adtoy pay. Bulbulwan ka babaeng tineto akayo. Agnakam kamat itan. Anay, Jason, Houston, anay ko. Sana ko na lumaban. Ulitan pa iti mangiruruman kanyak, ha? Ay, sana. Promise, suko ang harunan. Anay, nagutot. Anay ko. Anay, nagsakit di pinakulam mabagbagay ka. Anay ko. Agyaman ka, ha? Tadapay na ba't bating asikan ka? Ay na, awan ipaturay ko adi ka makatakder. Sana, Jason, sumuko ako. Yehey! Naglaing ti kabsat ko! Simo ko ti kontrabida! Shh, saan ka nga grewa kasta, ha? Inikan na iti pagnakman na. Ay, naglaing ti kabsat ko! Pinatumba na ti may sama ton! Ala, agawid tayon. Makapagnamat siguro nga agawid day ta Manong Lucio. Ay, kita man no kasano ti panagna nga agawid. Ala, kita man inayadan na ti tumakder. Naalala day tatao. Natangsit mat nga minitay. Naarnis adi na oras. Ala, kaslabak lamag na. Agpalayog ti patong na. Tanasakit siguro ti saka na. Oh, apay akatawaam ngay. Ala, intayukit din. Umayon ti kabsat mo dito'y ayanta. Apay nga da kayo ditoy? Ay, naira na lang, Manang. Ada kami iti asidag. Nakita mi ti napasamak. Inikag iti pagnakman na day jay. Tapno dinan ulitin ti kanayo nga aramiden kanyak. Masiguradok didigran ti loko. Wala, dapat lang. Tano di pa'y lang nadidigra. Ay na, malmalwak manan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo.